Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abu nyang kamoe peumulia, Bapak Gurée dan para jamaah nyang ka na di sinoe. Bacut keuneuk lôn tanyong, nyang pertama, yaitu mengenai fadilah tameuseulaweuet. Karena mengenai tameuseulaweuet nyoe luar biasa fadilah jih. Salah saboh jih uroe akhirat, soe nyang lheueh meuseulaweuet, yaitu neumeusapat sajan baginda Nabi. Jadi, lé geutanyoe ta-amal teuk tameuseulaweuet sabe-sabe. Óh lheueh nyan tacinta keupada para habib dan habaib, seuhingga lé geutanyoe hana tajak tunaikan, yaitu lhée boh fardu ileumé, nyang peurtama tauhid, fikah dan tasawuf, nyang hana lé tatuntut. Peue meumada lé geutanyoe deungon nyan mantong, sehingga fadilah-fadilah bak seulaweuet nyan ka ék istilah jih sampoe geutanyoe keudeh lam syeuruga dan teuleupah tanyoe uroe akhirat lam neuraka. Peue meumada ngon nyan. Keumudian nyang keudua, tatanyong bak sidroe ureuëng, "Hai Teungku, lé droeneuh ureuëng Islam atawa kon, Muslim atawa kon?" Maka geujaweueb, "Lôn na hana lôn jeuet kheun bahwa lôn nyoe sidroe ureuëng Muslim. Kareuna pakon? Nyan hak Islam lôn ngon kon, nyan adalah hak Allah Taala. Jadi, lôn hana lôn jeuet kheun." Nyan bahasa lagée nyan, Abu, peue na jeuet keu reuloh itikeuet atawa peue na jeuet keu hai lam agama geutanyoe. Demikian mantong, Abu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, dua macam pertanyaan nyang neutanyong di Teungku. Nyang phon dilée, pertanyaan Teungku ka muphom nyang tanyong. Meunyoe pertanyaan gohlom muphom, jawaban teuk teutakot hana muphom, dua peue ka hana muphom Teungku. Artinya kon salah tanyong, kadang-kadang putra rhah tanyong bunoe meunan jaweueb, kon meunan. Pokok pertanyaan dilée, meuseulaweuet keu Rasulullah salah saboh daripada jalan nyang ka meurumpok dalam hadis, soe nyang meuseulaweuet ngon lôn, kana ma'i fil jannah, kheun Nabi, ka meunan. "Man shalla alayya," soe nyang peuleueh seulaweuet keu lôn, nyang meuseulaweuet keu lôn, jih ngon lôn singoh lam syeuruga, hakadha, neupeugah Nabi. Lagée nyoe. Lalu kemudian nyan sagai nyang na bak tanyoe, laén nol mandum meukri. Ék jeuet. Ya. Ya. Rasa ulôn tuan nyang neupeugah nyan adalah jalan. Tetapi setiap itu adalah jalan sampai kepada salah satu daripada adalah jalan tamong lam syeuruga, salah satu daripada jalan nyang biet. Tetapi di Nabi kon neuyue meuseulaweuet keu droeneuh mantong-mantong. Nyang neuyue lé Rasulullah adalah aleuh neuyue mé neupatéh barang pokok, makna atiullaha wa atiur rasul, kon Allahumma shalli ala Nabi. Wa atiur rasul kon Allahumma shalli ala Muhammad. Wa atiur rasul adalah peucaya lagée Nabi peugah. Meutahap, peue atra nyang neupeugah. Pertama, beusah iman. Nyang keudua, baru seusudah amantu billah, baru wa bima qalallah. Adak lheueh amantu billahi wa bima qalallahu, baru amantu bir rasuli wa bima qalar rasulu. Ha, teumasok ma qalar rasul adalah kon Allahumma shalli ala mantong nangko. Teutapi droe seulaweuet, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad," nyoe kalimat nyang nyan manfaat jih. Teutapi adalah geutanyoe hana lom cukup syarat untuk tamong, atra nyoe na ubena, teutapi tamong hanjeuet nangko. Meu'ah cakap nangko. Meuseulaweuet hana pre-pre, iman hana sah nangko. Sama dengan meunyoe iman hana sah ngon meuseulaweuet, teumasok itamong lam syeuruga lé ureuëng nyang hana iman. Nyoe mupok nangko. Meunyoe nan lheueh sah dumpeue lé nangko. Iman ka sah, peureulée ka glah, nyang meutham ka piôh, kemudian adalah tamah dengan peue atra ibadat laén. Ha, maka nyoe salah satu. Dan kemudian apabila meuseulaweuet kepada Rasulullah neupeugah Nabi, "Lôn ngon ureuëng nyan adalah lagée dua aneuk, aneuk jaroe lam syeuruga singoh," peue makna? Artinya, makna lagée nyoe, lôn ngon jih hana leukang, bék teugambar teupat toh makam Nabi hinan geutanyoe nangko. Ha, nyoe pih, hana mungken, kan? Cuma sama-sama geutanyoe eunteuk hideh taéh bak hotel jih nangku. Tapi, kama nyang geujok keu sidroe ureuëng laén ngon geutanyoe, nyoe beda nangku. Muphom beda nangku, nangku? Dan muphom beda nangku. Ya. Jadi, meunyoe meunan, Rasulullah niatkan bahwa soe nyang meuseulaweuet jih ngon lôn lagée nyoe, peue lagée nyoe, hideh lam syeuruga. Walaupun deurajat jih ngon lôn meukleh-meukleh bak duek nangku. Meukleh, wéh meukleh, asai lam syeuruga roh ka jeuet. Ék jeuet ngon nyan mantong tamong, seulangkan ibadat laén hana. Di tuan, makna jih iman beusah, keumudian akidah bék reuloh, syariat tapeubuet, singkat kata wajéb lakukan dan hareuem tinggai, ngon ata nyoe ka meurumpok lagée Nabi peugah. Meunyoe hana, takat lôn sah hai tem. Makna hai tem, peugadôh droe deungon fadail, teutapi lé geutanyoe hana taikuti deungon barang nyang pokok, nyoe salah saboh daripada keuceureubohan. Meutuléh dalam kitab Hikam, salah satu daripada adalah keuceureubohan umat nyoe, yaitu salah saboh daripada tanda hana ikhlas, meuseunoh-seunoh plueng bak sunat, tinggai wajéb. Nyoe tuléh nangku. Nyoe tanda hana ikhlas nangku. Bak sunat meuseunoh-seunoh plueng, bak wajéb hana. Asai seumayang tarawéh meusimalam hana tinggai. Seumayang wajéb pih meusibuleuen hantom na nangku. Ha, ya, nyoe hana mungken nangku. Ya, meunan sang nangku. Kon dalam artian seumayang tarawéh nyoe hana makna. Tak na. Yang kedua adalah yang menyangkut dengan, apa namanya? Tatanyong bak sidroe ureuëng. Jadi, tatanyong droeneuh ureuëng muslim atau kon? Beutôi. Ya. Hana lôn teupeue lôn meunyoe Tuhan geukheun Islam, lôn ka keu Islam, meunyoe Tuhan geukheun kon, ka keu kon nangku. Ék jeuet keu reuloh akidah teuh. Ya. Bak teulon tajaweueb lé geutanyoe ngon syariat, bék tajaweueb ngon hakikat nangku. Seucara syariat, nyan ban itikeuet, nyan ban amalan teuh geutanyoe lé ureuëng Islam, meurunoe lagée meutoe jih. Peue makna Islam? Makna iman. Patéh deungon até, tasdek bil lisan, dan kemudian amal bil jawareh. Bak lhée peue bak na nangku. Geutanyoe na atra nyan, iman sagai nyang na, tapi amalan hana, keu Islam nangku. Teutapi hai tem glah iman ngon Islam nangku. Meunyoe tajaweueb, meunyoe neukheun lé Allah Taala, ya, bék hinan tapulang bak Tuhan. Lôn ureuëng Islam nangku. Pakon? Kareuna lagée neuyue Tuhan. Neupeutamong lôn lam syeuruga, neutueng ibadat lôn hai, nyan pulang bak Tuhan. Nyan hana muphom bak ureuëng nangku. Tapi tapeugah hom pulang bak Tuhan, meunyoe Tuhan geukheun ureuëng Islam, nyoe kon salah jaweueb, kon lagée geutanyoe jaweueb nangku. Nyang geutanyoe gata Islam, Islam kan syariat nangku. Islam syariat nangku. Jadi, pertanyaan syariat, jaweueb hakikat, nyoe salah jaweueb nangku. Ya, ék reuloh iman nangku. Hana bék dia takheun reuloh iman, tapi hana cocok pertanyaan ngon jawaban nangku. Ya, hana cocok. Pakri cit, ék jeuet ngon itikeuet, meunyoe nan hom bak Tuhan, meunyoe kheun lôn ureuëng Islam, Islam. Meunyoe kheun lé Tuhan kon, ka keu kon nangku. Hai, nyoe hana teupeue tanyoe nangku. Han jeuet keuneuk buet lagée nyan. Dan tuan han tuan jeuet kheun keu reuloh itikeuet nyang lagée nyan tom. Tapi nyang tajeuet kheun pertanyaan dengan jawaban hana cocok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kepada Abu yang kami muliakan dan gurée-gurée bandum. Jadi, dari lôn tuan na saboh pertanyaan, Abu. Jadi mengenai masalah berselawat. Berselawat kepada Nabi ataupun syair-syair yang diiringi dengan alat lahwen, Abu. Nyan bagaimana hukum? Tolong Abu jelaskan supaya kamoe ngak paham. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalam. Di lôn tuan, meuseulaweuet ibadat nangku. Pakai alat lahwi, nyoe kira-kira jih hana göt. Meunyoe tangieng dalam garéh geutanyoe udeb kan, "Wala talbisul haqa bil batil." La talbisul haqa bil batil. Taneuk peubuet ibadat, payah tajampu ngon buet salah. Sang hanjeuet. Kemudian taneuk jaweueb, taneuk cok keusimpulan. Alat lahé nyan, alat lahwi, umpama alat peue atra nyang geupéh-péh. Taneuk kheun jeuet, watée Rasulullah neuhijrah di Makkah u Madinah, geusambot lé ureuëng Madinah deungon tala'al badru geupéh. Antara lheueh uroe geusambot phon Nabi troh keudeh padum goe teuk na Nabi Madinah dan padum goe teuk na geusambot. Uroe phon troh Nabi keudeh, tala'al badru alaina. Alheuh nyan Nabi treb tinggai Madinah nangku 13 thon. Pat na lom teuh pertemuan sahabat ureuëng Madinah ngon Nabi nyang na geupéh atra nyan, pat na nangku? Na lam sejarah? Na lé nangku. Jadi bék uroe nyan sampai tacok nangku. Ya. Nyan uroe nyan, ureuëng nyan kon geupéh nyan, surur kedatangan nangku. Surur karena troh Nabi nangku. Ya. Cuman geutanyoe na payah pakai keu surur lom nangku. Tapéh nyan surur troh Nabi atau tapéh nyan karena surur nyang ideungoe lé ureuëng nangku. Nyoe logis takalon tanyoe nangku. Rab that até karena ka troh Nabi khusyuk lagée nyan. Atau kira-kira tapéh nyan teuk, ho nyang gak su keunan ureuëng ramé meuron urat deungoe kan. Nyoe berarti kon péh untuk surur na troh Nabi. Tapéh surur nyak that dah nyang gak ureuëng deungoe lagu nangku. Tetapi sambot kedatangan Nabi dengan kira-kira alat nyang ka geupeugét lé ureuëng Madinah, nyoe ho nyang tajak taakui na nangku. Cit meunan nangku. Tetapi kedatangan jih surur. Kiban nangku. Geutanyoe meuseulaweuet keupeue? Sekadar na phala, peue nyak tinggai phala? Nggak ada phala, Bu, tapi kan nyak na. Ya. Nyak na kon nyak tinggai kah? Betul. Ha, meunyoe nyak na, hana peue-peue nangku. Adak ria pih jeuet phala ka na. Meuseulaweuet keu Nabi adak singkirang ngon tagrôp-grôp na phala, tapi tinggai han nangku. Jeuet lôn tuan tapi nangku. Karena kan Quran geupeugah, bék tameuseulaweuet keu Nabi, ya Nabi, ya Rasul, kajahri ba'dikum ba'da kan? Ka nyoe meunan bék, eh? Wala tajhar bil qauli kajahri ba'dikum ba'da. Bék. Pakon? An tahbata a'malakum. Meunyoe meunan tapeugét hana tathèe, phala nyang na bunoe ka habéh, wa antum la tasy'urun, phom-phom nyoe. Meunyoe hana phala, meunyoe hana lom na geusampôh nangku. An tahbata kan geuli, meuna gohlom peue geuli nangku. Teuntèe ka lheueh na tapi meuli. Di meunan ni. Jadi, tateukeudi ateueh paham nyang menyatakan walaupun ngon ria na phala, tapi kon nyan nyang taneuk peugét, na phala peue nyak kira-kira bék gadôh phala. Meunyoe ngon nyan kira-kira adak ria hana gadôh phala, tuan gohlom ék tuan teurimong lagi. Tapi na phala, boleh-boleh nangku. Nyak meuteumé teuh lheueh na tajak u blang nyak na puwoe padé kiban bagoe nangku. Blang na, padé na, péng ujong na. Nyang peunteng di lôn teuh lheueh na lheueh koh nam lapan gunca sama. Hana puwoe, hana puwoe bék. Nyang peunteng deungon gah tanoh lôn lapan gunca. Meunyoe na pakat meunan. Peugét meunan nangku. Meuseuria nyan taboh makna terang-terangan atau senang-senang jeuet, Abu? Hadis-hadis walau kana biria nyan. Jadi, ria, artinya lôn seulaweuet nyang ieu lé gob. Keu nyan makna ria nyan, ibadat tapeubuet nyak iteupeue lé gob, nyak lam até teuh nyak iteupeue lé gob, walaupun meusidroe hana soe teupeue nangku. Taseumayang nyak item eu lé gob, walaupun meusidroe hana soe eu ka keu ria. Tapi taseumayang pakon taseumayang, kareuna neuyue lé Allah Taala, ureuëng lôn tom sép jai keu ria nangku. Meuteumé makna beda nangku. Meunyoe taseumayang bék eu lé gob habéh ria, taseumayang Jumaat pat nangku. Pat taseumayang Jumaat nyoe bék eu lé gob sidroe pih. Di rumoh. Jeuet keu Jumaat. Ha, nangku, meunyoe nan seumayang Jumaat, hana jeuet keu ria kan lagée eu lé ureuëng. Tapi taseumayang nyoe lôn sôk bajée nyoe, ya jeuet eu lé ureuëng laén teuk dari barée lôn. Meusidroe hana soe ngieng pakri, hana peuduli bajée geutanyoe. Ria cit nangku. Karena makna ria kon ikalon lé gob, lam até ureuëng pakék nyak item eu, walau hana soe eu. Nyoe tameuseulaweuet lé geutanyoe, nyak iteupeue lé gob, lôn ureuëng meuseulaweuet keu Nabi, ka ria nangku. Ha. Pakai alat laén lom, ya ka meukleh lom nangku. Ya ka meukleh lom nangku. Ha. Meunan até pakri, nyoe ya eu lé gob, adak ya eu lé gob pih na pahala. Ya. Nyang tabicara nyoe adalah makna ria, tetapi makna kaifiat, ha, nyoe kon nyan nangko. Hana sapeue, meuseulaweuet ikhlas, lagée duek gét dumpeue, tapi lam até teuh nyan iteupeue lé ureuëng laén lôn gét that gét lôn meuseulaweuet, ka ria. Nyan model nyan na pahala? Na. Na tinggai? Han. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hormat até kepada Abu Mufti dan seluruh gurée-gurée meutuah. Sebagaimana yang tadi aku tanya, Abu, Allah memberi kalam pakai bicara kepada Nabiullah Musa. Sehingga Allah memberikan satu ayat, "Wa kallamallahu Musa taklima." Pertanyaannya, pakon watée masa Nabi Musa Allah memberi kalam? Nanti watée masa Nabi Adam ataupun Nabi sebelumnya? Ataupun ada apa dengan kelebihan Nabi Musa sehingga Allah mengabadikan "Wa kallamallahu Musa taklima"? Nah. Salah saboh daripada sifeut Allah adalah kalam. Dan kemudian adalah ayat yang dinyatakan lé Teungku, "Kallamallahu Musa taklima." Nyang phon sebelum taanalisa sifeut bak saboh-saboh zat, leubeh awai harôh tapike ilée zat. Meunyoe zat nyan gohlom tamaklumi seucara lagée droe jih, maka sifeut nyan hanjeuet tacok keusimpulan pakriban. Peue cuntoh? Meunyoe taneuk tanyong kiban Allah Taala neumeututoe, kiban Allah Taala neumeututoe deungon Nabi Musa. Nyoe tanyong kiban nyoe adalah na kaifiat. Na muphom na kaifiat nyoe? Na potongan. Meunyoe tatanyong kiban sama dengan na potongan. Taneuk tanyong kiban potongan Tuhan meututoe bak sifeut sama dengan hanjeuet tatanyong, kareuna meunyoe zat Allah Taala zat nyang hana potongan. Balek lé likot, Allah na potongan? Hana. Nyoe nan hanjeuet tanyong kiban meututoe. Pakri cit, Allah na sifeut meututoe? Na. Paleng-paleng tatanyong na meututoe ngon hana nangko. Hina ilée nangko. Meunyoe nan ayat "Kallamallahu Musa taklima" kon menyatakan adalah cara meututoe Tuhan ngon Nabi Musa meunoe. Awai hana. Nyang keudua, Allah Taala hana zat, hana zameun. Pakon nan hak na meututoe watée Nabi Adam ngon Nabi Muhammad, pakon hana lé nangko. Jadi sama dengan jih, tutoe Allah ngon Nabi Musa kon jitunyok model. Kon jitunyok zameun. Ya. Kon jitunyok kiban cara Tuhan meututoe. Kon jitunyok pajan Tuhan meututoe. Teutapi nyang jitunyok keupada Allah na tutoe. Na muphom droe jaweueb nangko? Enteuk meunyoe hana rapi tanyong lom nangko. Kareuna Allah zat nyang hana meuikat ngon zameun, pajan na Tuhan? Hana. Hana meuikat ngon teumpat, pat Allah? Hana. Hana meuikat ngon model, kiban Allah? Hana. Meunyoe bak zat Allah hana lhée peue, hana zameun, hana teumpat, hana kaifiat, maka bak sifeut Allah hanjeuet na. Meunyoe Allah na zameun, pajan na geutanyoe? Thon 20. Pajan geumeututoe? 10 thon teuh lheueh nyan. Lheueh nyan na geutanyoe, pat na? Hinoe di Aceh. Pat geupeugah haba? Hinoe Sumatera. Na geutanyoe na potongan, na geumeututoe kiban geukheun, jeuet tanyong nangko. Teutapi Allah Taala zat nyang hana meuikat ngon zameun, pajan Allah wujud. Zat Allah hana meuikat ngon teumpat di mana adalah wujud Allah. Zat Allah nyang meuikat deungon potongan bagaimana Allah nyang ada, maka sama dengan kalam Allah Taala bak Nabi Musa, "Kallamallahu Musa taklima," nyoe hanjeuet tapike nyan hinan phon meututoe, kareuna nyan zameun. Hanjeuet tapike lagée nyan meututoe, kareuna nyan adalah itu potongan. Hanjeuet tapike hinan geumeututoe bak Bukét Tursina, kareuna nyan teumpat. Peue cit nyang jeuet tapike, Allah na tutoe. Teuma keubeutulan bak bukét nyan, keubeutulan ngon Nabi Musa, keubeutulan lagée nyan isi. Na teuseuntuh peurtanyaan Teungku ngon lôn jaweueb nyoe? Ya ka? Ka jeuet. Artinya, ka ék jiteurimong antara pertanyaan dengan jawaban. Nah, sudah. Ya. Ya? Oh, nyang keudua niko. Ya, nyang keudua niko. Nah, nyang ke tahap pertama laén. Nyang keudua, pakon teubak meungon Nabi Musa mantong neupeugah haba niko. Ngon ureuëng laén, ngon ureuëng laén hana kah? Ya. Até hana neupeugah haba ngon ureuëng laén, peue hana peugah haba Tuhan kah? Ya. Allah punya sifat. Sifat Allah Taala, Allah hana dameun. Sifat kalam, hanjeuet dameun. Muphom hana dameun. Nyoe inoe hat Allah Taala, i tanyoe teungoh 12. Bak Allah Taala na teungoh 12? Hana. Pakon keu jih hana dameun bak Allah Taala? Karena Allah Taala adalah hana udeb lam dameun, hana lam alam. Karena meuikat ngon dameun ngon alam. Meunyoe meunan, Allah Taala na neumeututoe. Até na neumeututoe lé Allah Taala sifeuet kapai teureubang nyoe ipo niko. Teungoh po niko, beudôh Banda Aceh menuju Medan. Ya. Troh teupat geutanyoe peungeuh deuh taeu niko. Pakon hinoe sagai ipo. Ilikot meuneuko na ipo niko. Meuhana ipo i Banda Aceh, meunan troh keunoe ka. Peue inoe sagai ipo? Meunyoe inoe ipo, han troh Medan niko. Man pakon cit hinoe? Hinoe gadôh awan deuh taeu niko. Ilikot? Ipo cit, cuma di ateueh padub ngon awan. Ukeue? Ipo cit, cuma hana deuh niko. Kon nyan lagée meututoe Tuhan, adak meulayeue phon pih kalam Allah, kana sifeuet neuh. Allah na kalam. Cuma ngon Nabi Adam lé, astagfirullah, ngon Nabi Musa neusampôh awai lé Tuhan, deuh teudeungoe. Geulantoe neupeugah pakri, kapai nyoe kon iduek bak sot, na po, ka habéh huköm niko. Lôn na tutoe. Pat tutoe, ha, ngon Nabi Musa lôn peudeuh. Cuma apakah ngon neupeudeuh ngon Nabi Musa? Cih inan mikrofon tutoe. Kon, dan kau likot. Na, cuma hana. Ha, na deuh, nyoe kana meutôb niko. Awan jih awan hisi, nyoe hijab niko. Hijab maknawi niko. Karena meunoe takluk kalam bak wajéb, bak mustahil, bak harôh. Nah, peugah haba Tuhan likot niko. Singoh ujeuen, enteuk timoh kayèe nyoe, enteuk itu, itu, enteuk ureueng meuninggai. Nyoe duna peugah niko. Cuma hana deuh deungoe nyoe niko. Ya. Ha. Jadi bandua peue hana meuikat ngon dameun, hana meuikat ngon teumpat, hana ikat ngon potongan, dan sigoe teuk kon meucéh ngon Nabi Musa. Ya, cuma pakon nyan teuk. Nyoe nan lam kitab takalon teuk toh dali Allah na kalam, kallama. Mandum kitab hana geutuléh kan? Hana geutuléh bagaimana cara Allah Taala berkata, kallama. Dak mungken geutuléh lam kitab kiban cara Tuhan meututoe, laju nyoe niko. Man pakon han geutuléh kiban cara, karena bak Allah hana model. Man pakon geupeugah toh dali na tutoe, karena Allah na kalam.